أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فالأصل متحد بكل طريق. Bermula asal agama, yaitu tauhid, itu satu, yaitu menuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun jalan menuju kepada Allah itu tadi kulli, banyak. Ada yang dengan salat, ada yang dengan puasa, ada yang dengan baca Al-Quran. Maka dari karena itu syariat itu dari nabi ke nabi berbeda-beda. Tetapi asal satu, dari Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu la ilaha illallah. قال تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصى به إبراهيم وموسى أن أقيموا الدين. Ini ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dan menyatakan bahwa dari zaman Nabi Nuh alaihi salam hingga sampai ke zamannya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. شرع لكم من الدين, telah mensyariatkan Allah bagi kalian semua dari masalah keimanan itu yang pernah sudah diwasiatkan Allah kepada Nabi Nuh alaihi salam. Begitu juga وما وصى به إبراهيم وموسى, yang juga pernah diwasiatkan kepada Nabi Ibrahim dan juga kepada Nabi Musa. Apa isinya? أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Wasiat ketauhidan bahwa jangan berubah sekali la ilaha illallah, selama-lamanya la ilaha illallah. كبر مقتا على المشركين ما تدعوهم إليه. Orang-orang musyrik itu mereka sangat terganggu dengan kedatangan wasiat menuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الله يجتبي إليه من يشاء، أي إلى التوحيد. Allah yang menarik seseorang untuk mentauhidkan Allah. ويهدي إليه من ينيب. Dan Allah yang akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang beribadat menuju kepada Allah. Nah, jadi syariat macam-macam. Cuma satu, la ilaha illallah. Ayo kita coba sedikit-sedikit membahas dan mempelajari maksudnya masalah ketauhidan, agar setidak-tidaknya kita bujur bertauhid dan manuhanakan lawan Allah. Jadi ringkasnya berapa minggu kah, berapa minggu kah, yang penting untuk tauhid itu pembahasannya di dalam 20 sifat, yaitu wahdaniyat. Bujur kah? Ya kan? Artinya asa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa zatnya, itu lah di buku tauhid ta. Asa sifatnya, asa perbuatannya. Itu lah mustahil berbilang-bilang. Artinya mustahil zatnya dua, mustahil sifatnya itu dua buting dengan satu nama, kudratnya dua, mustahil, iradatnya dua, mustahil, ilmunya dua, mustahil. Dan mustahil gawiannya itu ada dua, yaitu ada urang yang sama bisa baolah nang kaya inya. Jadi Allah itu zatnya satu, Allah itu sifatnya sebuting-sebuting, wujud, qidam, baqa, dan seterusnya. Gawian sidin, sidin ja nang maulah dan mambari bakas, nang manjadiakan. Ngintu dulu. Ya kan? Itu lah dalam tauhid. Dalilnya, "Qul huwallahu ahad." Itu nang lalu kai bilanya magrib, subuh, duhur, kada maninggal lawan qul. Qul huwallahu ahad. Kanapa sidin handak mamantapakan sifat 20, atau memang sidin kadada hapal nang lain? Ya kan? Awak kada nyaring dikit lagi. Amplinya kada usah dikutak-kutak lagi nya, anunya jani, anu. Nah, tapi jangan mangini. Apa mixer? Nah, kukira tadi mixer. Mixernya aja. Nah, lalu patut bagi orang nang sudah beriman, yaitu percaya Tuhan itu satu, ya kan? Bahwa dia memandang keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Nah, amaliyahnya ini nah, nang kita coba begamat. Karena ini nang dibawa bulik dan ini nang cagar kita amalakan siang dan malam. Ya kan? Karena orang nang bertauhid selamat dulu. Ada syirik. Nah, ya kan? Nah, begamat pulang. Ini kita ketika apa nih? Nah, ya kan? Lalu dasar kisah yang bisa dibaca dan kita pahami bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu zatnya, sifatnya, gawiannya. Ada berisi zat, yaitu diri ngarannya, atau bahasa kita urangnya. Urangnya, ya. Nah, urang tadi ada berisi sifat, ya kan? Mulai daripada wujud dan seterusnya. Dan urangnya tadi pulang selain berisi sifat, berisi gawian. Begawi, berbuat. Nah, itu dulu dasar. Jadi ada urang berisi sifat, berisi gawian. Nah, itu. Dan urangnya ni sikung, kada dua, kada tiga. Ini nang kita tuhanakan. Ngarannya Allah. Nah, minta jelas kada ulun tadi. Ada urang beisi sifat, beisi gawian. Urangnya ni seikungannya aja. Seikung aja. Kada dua, kada tiga. Ini nang kita tuhanakan. Dan ngaran sidin di antaranya Allah. Nah, itu. Ya kan? Ya kan? 99. Sebuting Allah, Ar-Rahman ngaran sidin jua, Ar-Rahim ngaran sidin jua. Ya Allah. Maka pemulaan yang dijalani oleh hati adalah memandang tidak ada yang bisa menolong dan tidak ada yang bisa membantu kecuali yang kawa dan hanya bisa membantu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dulu. Lalu amaliyahnya, jar urang bahari, nang ada ni lain gawian makhluk, nang itu aja dulu. Siang, malam, pagi, sore, itu ja. Nang ini hidup seronanan jaka kawa. Nang ini hidup kada banyak pikiran, kanyaman sedikit. Amun nang sudah pikiran becabang nang ini, apalagi cabangnya rimbun nah pulang, menyaraput, mana mikirakan hutang, mana mikirakan susu, mana mikirakan rumah, mana mikirakan atap, kababanyakan pikiran, maka berikit semuanya. Ya, nang lagi anum ni nah, sekolah jurang bujur-bujur, belajar bujur-bujur, sambil maamalakan nyaman. Lagi anu, kesibukan balum ada. Kena munnya sudah sibuk ada, anak sudah 50 ikung. Kaya apa kada bapikir? Hah? Belum lagi urusan ekonomi, belum lagi. Maulah kada tabuat-buat dalam situ. Ya Allah, hanya mau pang. Sembahyang juhur aja lapan rakaat, kaya apa handak tauhid? Nang juhurnya aja lapan rakaat, imam ditagur oleh makmum sudah, iya tu kada mendangar. Subhanallah, jar makmum. Subhanallah, jar makmum. Dangar. Ha. Mikirakan anu, susu anak belum tertukar. Iya. Apa? Sampai nang di belakang, "Taqabbalallahu minkum." Inya tuntung dah juhur lagi. Nah, ya, sampai sound system dimati urang pulang. Ya, itu kada sadar jua. Kabanyakan pikiran. Nang dipikirakan macam-macam. Iya kan? Kabanyakan dari mah. Maka nang banyak dipikirakan ni pulang musiah-musiah. Kabanyakan musiah. Padahal balum jua lagi terjadi. Musiah kada baduit, padahal banyak aja duit. Musiah dah kada baduit, apa nang unda makan kena? Tetap ai makan nasi. Musiah unda garing, unda garing jangan unda mati, apa tak? Musiahnya kabanyakan. Akhirnya was-was namanya. Orang yang takut sama bala, sama musibah, ya musiah tadi. Itu was-was. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lawang sudah dikunci. Hah? Rumah sudah disunduk, sudah. Masih lagi lah musiah maling masuk. Sudah, sudah, serahakan aja lagi. Lawangnya sudah dikunci, kepiting rumah sudah dikepiting. Guring pulang, kompor dilihati, kadada lagi nang banyalanya. Sudah lalu ai, musiah kebakaran. Musiah kebakaran. Babila guringnya? Padahal kompor sudah padah. Ini kaliwatan musiah. Lalu datang was-was. Lalu hidup talalu khawatir. Talalu kaliwatan khawatir. Undangan 1000, menyiapakan makanan 5000. Lalu di hati nang talalu was-was ni masih bapikir, musiah kada cukup, musiah kada cukup. Jadi jar nang kawan, tambahi lagi. Jadi inya duitnya dada. Musiah kada cukup. 1000 undangan, makanan 5000, musiahnya masih mencungul. Ini ngarannya was-was. Nah, masuk nini ka hati, datang di mana kawa maamalakan tauhid? Nitu masuk, seberapa persen masuk, seitu hilangnya ingatan, diganggunya was-was. Nah, oleh karena itu kita qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Dahanu menambahi musiah ni kawan jua pulang. Ya manusia nih. Musiahnya aja kaini, musiah terus. Musiah kada tu kita. Tulak haji kada jadi. Musiah jar pesawat gugur. Katinggian musiah. Orang kan udah cek pesawatnya layak kadanya pakai. Bensinnya diitihi, baterainya ditukarakan. Ada baterai kan pesawat tuh? Nah, sudah cek dah berataan, apalagi syariat udah tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah. Nah, cuma ada masih manusia nang kaliwatan musiah. Masih cari aja seduniaan. Bisa ikam urangnya. Apa nang dimusiahakan? Syariat sudah, usaha sudah, apalagi? Nah, umpama lengkap sudah, lawang dikunci, apa barataan ini dan itu, seberataan sudah, maling masuk jua, itu ngarannya hanyar jar kita, han, takdir kada kawa beindah. Selesai. Tinggal nang ditakdirkan wajib dihusnudzon. Oh, udah kunci lawang udah, kamar dikunci, masuk maling sekalinya. Kenapa? Malingnya bininya seronganan. Misalnya, kan hilang emas, hilang berlian, ya kan? Oh, udah nasib ngarannya. Nah, nasib takdir, raditu billahi rabba. Bukti usaha ikhtiar kada membari bakas. Jaka usaha ini nah kawa menahani, bah, bila orang berusaha pasti berhasil. Bila orang berusaha pasti berhasil. Tapi banyak orang berusaha, ada nang kadang-kadang kada dikabulakan Tuhan, manunjukakan bahwa usaha dan ikhtiar tidak membari bakas. Lalu ai, manakala seperti itu, usaha sudah, jangan was-was lagi, jalani ja lagi hidup. Lawan sadar-sadar diri ja kita. Ya lah, diri ni sadar-sadar. Wayah ini mun handak banyak duit, ada usaha. Ya lah, tu logika dulu. Kita logika. Lalu kada bagawi, datang di mana dapat duit? Nah, sadar-sadar diri ya. Baapa bahampas pangkung? Kenapa nasib unda begini? Duit unda kadada, jadi kena bini, kada bagawi. Sadar-sadar diri, memang pada logikanya mun kada bagawi, dapatlah duit. Nah, artinya resiko tu ikam sudah baca, bila kada bagawi berarti kada dapat duit. Bila kada baduit, masih disuruh berbuat baik. Bila kada baduit, masih disuruh berbuat baik. Jangan mangalihakan urang. Berbuat baik ngarannya. Jangan mengeluh ke sana kemari. Toh, sudah kada baduit, kada baduit, mengeluh, mun dapat, busiah kada dapat, dua kali sakit, ya sakit pada kayap, ya itu tah. Beranai. Sorang jua nang salah, kenapa gerang kada begawi? Nah, lalu begawi. Kenapa jadi begawi? Disuruh Tuhan. Apakah pasti bila begawi dapat rezeki? Udah belajar tauhid. Begawi ini disuruh haja. Usaha ikhtiar tidak membari bakas. Amunnya dibari, dasar anugerah. Amun kada dibari, takdirnya nang berlaku. Usaha ikhtiar kada membari bakas. Kanapa bausaha mun kada membari bakas jua? Disuruh Tuhan. Lalu kada kecewa. Kenapa jadi bausaha? Oh, mun kada bausaha kada harapan dapat duit. Iyalah, usaha ai. Pas dapat duit sombong. Nah, usaha lah. Cangkal lah. Unda kada cangkal, kada harapan dapat duit. Unda cangkal pang. Penyangkalnya unda jadi kampung sini. Jadi pang unda sugih. Waktu dapat duit, sombong. Pang kada dapat duit, hampas kangkung. Kecewa. Karena dia udah mangali membaca mahayal. Bilanya begawi keni, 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 dapatnya sini. Bila begawi keni, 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 dapatnya sini. Pastilah. Pang kada kabul, lalu aja tuh. Ikam ni pang umanya ai kada penyembahyang, habis rezeki kada mau datang. Atau anak nang namanya ikam ni bungul tambuk aja bangsa hatu utak dasar tambunau. Menuntut ilmu kada mau, habis hidup kita kada beberkat. Abah berusaha kada pernah berhasil. Urang tuh mulai menuntut. Urang kecewa tuh anu, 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 heng. Kaya urang marap dingin lawan panas dingin lah. Gerunum kada kakaruan. Nah. Kena kucing lewat disepak. Kucing ini hirok-hirok aja di sini ya. Bungul mana urang lewat dihalang-halangi bungul. Jadi dia kucing, ya Allah, apa yang dipandirakan sidin? Kada paham ada jua kucing. Inya kenapa gerang? Karena inya maanggap bila bausaha pasti. Nah, inya maanggap usaha ikhtiar membari ba. Jadi apa aja lain gawian makhluk. Allahu Akbar. Nah, lalu pemulaan yang dijalani di dalam rasa ialah setelah memandang bahwa kita ini meyakini, merasakan nang ini nih nah, lain gawian makhluk lain, maka apabila cucuk lawan liur, kita bersyukur. Apabila kada cucuk lawan liur, kita bersabar. Itu tuh. Lahir di situ nang ngaran si syukur, lahir di situ nang ngaran si sabar. Iman sempurna bila syukur dan sabar. Jadi memandang ini nah lain gawian makhluk lain. Duduk asik, teguh, ya, cucurnya oleh itik, maka burit, pang berbalik, uma angsa. Apa jar nang hanyar belajar tauhid handak maamalakannya? Lain gawian angsa. Latihan, latihan. Latihan, ya Allah. Tak, oh, lain gawian angsa. Sangit lah lawan angsa. Lain gawian ini. Sakit dicucurnya itik, ubah angsa. Bujur kada bagigi, cuma racap. Cucurnya angsa. Wah, wah, salawar. Maka katok tipis. Sudah, eh? Lalu sobar. Apa arti sobar? Belajar memahami. Nah, belajar ya memahami. Napakah bagusnya nih? Napakah bagusnya? Itu aja dah. Napakah bagusnya? Oh, bagusnya unda jua nang salah, kenapa orang duduk halang-halang, jalan itik dihalangi. Lain gawian makhluk. Nah, itu teh pemulaan dulu sampai mantap. Bolehlah kita jar minta lawan makhluk, boleh eh? Tulungi pang unda nah jar begawian nah. Jadi kakak najan. Ini kesian. Nah, waktu kawan tadi memirik lah. Ya kan? Uma aja kita melihat ini, memandang lain gawian kawan. Tapi jangan disuarakan. Ini urang latihan lagi, latihan. Latihan. Maksudnya apa? Nah, supaya hati kita ini mencoba belajar mencengangi nang harusnya dicengangi dulu. Pang jar kawan. Bujur aja. Koler. Jarnya kita pulang, oh, lain gawian makhluk. Baik inya menolongi, baik inya kada, jangan dilibatakan. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ditawaki batu, disumpahi, dimamai, dipitnah, dituduh macam-macam, jar Nabi, ini lain gawian makhluk. Bisa. Nah, ini latihan. Latihan begamat. Jadi sama-sama ai kita bakaraut. Mun bejalan kada kawa jua lagi balum bakaraut. Waya-waya tegulimpas. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat guru, kita bisa menjalani jalan ini. Kemudian cirinya, nah, ciri apabila hajat dan keinginan tadi kada tercapai, kita minta tolong tadi lawan urang, minta bantuan tadi lawan urang, kada kabul, kada marah, nah itu aja. Itu ciri. Mengurangi marah, nah itu berarti ubah. Nur iman itu sudah mulai masuk. Senyum aja. Allah. Jadi, apa aja nang dipinta bilanya kada kabul, kada marah, cuma jangan jua batarus. Contoh, bica nih babuat, "Paman, jangan laju-laju, Paman lah, ulun kada tapi kawa bahinak." Jalan lah. Oh, mancing banar. Kaya babalaban. Lalu jar pian pulang, "Paman, jangan laju-laju mana kalau pina tabalik." Nah, mun handak jua masih harus laju. "Man, man, ka sini aja tuh." Dah aja ditarusakan. Kalau pina la haula wala quwata. Tabalik. Mun siap menerima. Jadi, ke sini aja paman aja nah sudah. Kenapa? Ini lain gawian paman. Latihan, latihan, latihan. Ngarannya latihan. Begamat. Cuma kita ada disuruh bersyariat. Stop sini aja kita. Nah, mudahan sidin mau. Kan itu. Ya Allah, jago, ranjah urang sepeda. Lain gawian kawal. Kalau kawal meranjah uma di sini nah, dasar dianunya lawan sepeda, pidik banar. Seminggu dah nya munting luput tarus, pas hari itu kena. Kadalah pidik. Bahkan babalik, urang hanyar belajar tauhid kasian, nama amalakan. Lain gawian kawan. Kada maanu lagi sudah. Nah, cirinya kawa maarit marah. Beda. Cirinya apa? Kawa maarit. Kawa maarit, maarit jua kah? Menahan. Nah, orang marah itu kena bisa hamuk. Urang meranjah, inya membunuh. Nah, ini hamuknya nih. Urang meranjah aja, paling baju nang rigat. Uma nang ngaran sepeda urang pingkur lapan. Bannya tuh. Urangnya pukulinya. Itu kaliwatan. Ya nang ngaran urang kasurupan marah kada kawa ai. Marah ngarannya. Nah, membuangnya, menghilangakan sedikit demi sedikit, lain gawian makhluk. Tapi prosedur tetap jalan. Napa, wal? Jadi meranjah udah. Kebanyakan tiang listrik teh. Udah diranjah. Jadi sambil baloco aja lagi. Jadi jar kawal tiang listrik halus. Nyawa ni gonol. Jadi luput-luput sedikit kawa jadi kakanakan. Jadi kita ini tukah alasannya, senyum aja lagi. Tapi kada emosi, kada marah. Nah, mudahan berkat Rasulullah, berkat guru, karena anak-anak muda kaya kita ini bilanya marah kada belampu. Nah, penyebab marah iya hajat kada kabul. Penyebab jadi marah karena hajat kada kabul, perasa kita makhluk nini nang kada mangabulakan. Makhluk nini nang kada mangabulakan, ya lalu melawan, lalu marah. Ya nang bakalahi, betampar, betinjak, bebunuhan, ya dah. Bulik di majlis, balum lagi keluar parkir, bebinian berumbut. Ya apa? Kada kawa menahani marah. Imbah ditakuni, oh sekalinya acil bakalahi lawan bini simpanan. Hamuk acil, nyawa jar acil maambil laki unda. Petugas parkir ini pesi. Berunggut. Kepacul jilbab. Ada nang lakinya bulik. Oke sah. Nang laki ini takut, kenapa jadi bulik? Lain gawian makhluk. Ujar. Jadi bulik. Nah, di situ kadang-kadang kita melatih di hadapan kita ini banyak nang kada cocok lawan liur kita. Di situlah kedewasaan harus didapat. Dan untuk dewasa, tauhidlah amaliyahnya. Menahan hati. Menahani hati. Hatinya handak menutui cangkir, tapi kita sadar lain gawian cangkir, kada terbuat. Hati ini sadar lain gawian lampu, kada terpukul lampu. Ini sadar. Selama sadar lain gawian cangkir, kada mau hamuk lawan cangkir. Selama sadar lain gawian lampu, kada mau hamuk lawan lampu. Selama sadar. Nah, reda dulu emosi. Dingin dulu kepala. Sampai Nabi membijaki, bila masih marah jua, bawa bawudu. Nang nyata pahadangan bawudu dulu beranai. Mau orang pukul kamu, kurang ajar bangsat, kurang ajar. Kada mungkin, kada mungkin, pasti ranai. Masih jua naik, bawa mandi. Lukup dulu di banyu situ nah, timbul tinggalam dulu. Jadi iwak bejauhan, bejauhan. Ada orang sangit mandi. Habis kita diamuknya nah. Jauh bejauh. Jadi nang bubuhan nang di dalam banyu medai karuh. Unda kira kiamat di iwak. Nah, ini orang hamuk mandi. Julung-julung terpisah kasihan iwak. Tambun. Sudahnya nang iwak halus-halus, ya Allah. Naik nang sidin menyangit tadi, alhamdulillah. Kada lawas pecabur pulang, bukahan pulang iwak. Ya Allah. Nabi menyuruh mandi. Nah, bila kada jua bawa guring. Bawa guring, artinya bawa berabah, hanya langsung guring mah. Urang handak menyangit, oh guring, ngarannya handak menyangit. Bawa berabah aja, nah, bawa berabah. Ya Allah, anu kada rusak, kada mek, kada. Anu sengaja digamati. Digamati. Nah, jadi kaya apa caranya? Tapi nang mujarab tuh tahu tuh. Nang mujarab sudah. Artinya napa? Ini lain gawian makhluk. Lain. Nang kedua, ini lain gawian unda pulang jalannya. Jadi ikam membantu kawal, ikam harus tahu diri, ini lain gawian unda. Itu aja dulu. Ini lain gawian unda, lain. Itu aja. Itu di mana andaknya? Di hati, di pahaman. Artinya hati kita paham. Paham. Arti paham, mangarti. Paham, mangarti. Ini lain gawian unda. Maksudnya lain ulahan unda. Lain. Lain ulahan unda. Nah, paham itu masuk ke hati. Jaka aplikasi tu masuk dah ke HP. Berikit di awak HP, berikit di awak hati. Si paham ini tadi, bahwa kita sadar paham ini lain gawianku, maksudnya ini lain ulahanku. Amin tuh, ya kan? Nah, tinggal dipakai kada aplikasi ini. Itu aja lagi. Aplikasinya sudah ada di awak, di hati, dipakai kada. Isi HP cuma harus mengodakan. Ada ya aplikasi foto, mulai nang bibir wawah, mata tebencalak, anu editannya nih. Ini sing bungasan orang banyak mengodak, ya Allah, kuburan bibir. Tapi kada suah menggunakan, aplikasinya ada, tapi kada suah menggawi kayak itu. Nah, jadi Allahu Akbar, lain gawianku. Lain, maksudnya lain gawianku, lain ulahanku. Jadi nang tangan ini jadi taangkat nih lain ulahanku, lain, lain. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lain ulahanku. Itu aja dulu. Lain. Jangan bore ikam. Ikam sorangan jangan bore. Titik, lain ulahanku. Titik, nih kada lalu betakun pulang. Ulahan siapa yu? Seorang jua nang bore. Lalu jar nang hati pulang. Ada tuh nang maulah. Jadi dia nang betakun seorang-seorang jua nih. Siapa yu? Iya nang juhur 8 rakaat ya ini nih. Juhur 8 rakaat ini lain ulahanku. Sebagus apapun kebaikan, sesempurna apapun kebaikan, lain ulahanku. Titik. Lain ulahan makhluk, lain ulahanku. Itu masuk sudah aplikasi ke dalam hati, namanya paham, namanya ilmu. Terus dipakai kadanya tergantung seorang melatih. Nah, latihan kadang-kadang kita cari-cari. Tetapi nang beruntung, nang dikasih oleh Allah tempat untuk berlatih, yaitu uma bila inya bakahandak kada kabul, bila inya minta tolong lawan kawan, kawan kada menyarangi. Ini adalah waktu dan tempat yang Allah kasih secara khusus buat kita untuk latihan hati. Kalau kita minta lawan kawan-kawan ngabulkan, kita minta bantuan lawan kawan-kawan paham, kita minta bantuan lawan orang-orang mengerti, kada pernah membunguli, menipu kita, mana latihan kita? Latihan tentang tauhidul ab. Oleh karena itu, bala memang sakit, tapi di balik semua itu ada Khong Guan di dalamnya. Di balik. Di balik. Luarnya belek, dalamnya wadai. Tapi kabul nikmat itu kadada wadah latihan. Kadada. Kadada. Kita minta tolong lawan orang, kabul. Lalu kada taitihi, amun pang kada kabul, oh lain gawian makhluk. Pang kada kabul, oh lain gawian makhluk. Ini latihan. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya. Banyak dapat musibah, dapat bala itu para nabi, para rasul, para wali. Nah, jadi nang mana masih berurusan, tuntungakan urusan. Gamati aja. Nah, nang mana masih sekolah, jangan pusang, sekolah aja. Kada naik sudah 3 tahun, kada apa-apa. Lain gawian guru bisa. Di situ latihannya, coba mun naik tarus. Dahanu kadang-kadang unda jua pang nang pintar, unda jua pang nang belajar, bisa taakui. Itu hikmat kenapa kadang-kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kasih sayang, tapi dengan cara datangkan bala. Nah, nang kedua, lain gawian sorang. Nah, itu aja tuh. Mudahan-mudahan kita nang anum-anuman ni melatih. Nah, lalu nang lain gawian sorang tadi, banyaki bagawi nang baik. Ya lah. Jadi ada urang pina begawian nang baik, umpat. Umpat. Acara pangantenan. Urang manajak tihang sagan seroboh, umpat. Andak jua tihangnya, serobongnya dianu jua. Bahari terpal lah, wahini tenda dah disewakan bahari noh. Bentang sana, talinya tali rapia, juhut sini, juhut sana. Tuh, umpat, jangan di kursi ja. Nah. Datang wadai hantup, bagawi kada, maangkat kayu kada, makan iya. Maka tahu dah seduniaan urang. Cap di awak kita napa? Maakal. Maakal tadi pang. Urang bagawian parak tuntung, hanyar datang. Kanapa ditakuni? La haula wala quwwata. Ini bila ada urang umpati, kada usah nang pina umpati ja, tapi jangan mengganggu. Urang nang handak belajar dan maamalakan tauhidul af'al, intangan kesah dirinya pasti rajin. Rajinan. Jadi melihat rumah bahamburan, putiki. Oh, di situ tahambur, di situ tahambur. Oh, dirapiakan. Nang rapi hambur. Jadi belajar. Jadi pas rapi, waduh tuh, lain gawianku. Nah, itu aja. Lain gawianku. Jadi datang uma, "Ma, anakku, untungnya aku bisi anak rajinan banar. Rumah barasih, kamar barasih," senyum ja kita. Kenapa? Lain gawian sorang. Uma memuji, biarlah uma. Ranai aja, jangan jua pina model kaya model alim gonol gitu. Mama, mama, salah puji pian, Ma ai. Pian tahulah, lain gawian ulun, gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada usah, kada usah. Nang penting sorang jangan gonol hidung, itu aja. Karena bila gonol hidung itu kokolak cobek. Itu nang dijaga sabuting itu aja. Saat pujian tadi datang, lain gawianku. Dah. Nah, tapi rajin, kada gagampangan. Uyuh lah. Datang di mana uyuh, lain gawian sorang. Nah, nah itu jadi ini nang bubuhan nang anum-anuman nih di kos-kosan menyewa tuh, nah diputiki, dirajin-rajin dibarasihi, ini ulas tilam bahambur, tilam balubang, bantal bapulau, sudahnya nang cawat, tatoh, tapih, ya Allah. Ikam tahan masuk ka kamar ikam, nyamuk ja kada hakun masuk. Kada, alhamdulillah jar, kamar unda kada banyamuk. Bungul ja nyamuk. Unda bila masuk ka kamar situ marak dingin. Nah, coba jangan pina santai gawian, gawian. Uyuh itu memang kita. Mun kada uyuh tu Tuhan. Supaya nampak kitanya ya uyuh, datang di mana kada uyuh. Jadi itu rumah. Nah, kena ada di kampung gotong royong maangkati pohon, umpat jua. Ini no urang bagawian ini no. Nang tatahu bunga. Urang bagawian nya HP di tangan baik. Mencari Pokemon nih. Ke mana-mana kah? Urang bagawian. Aduh, asa handak umpat jua mencari. Kopi nah dapat. Nyaman digadung. Jar habar, tahu kan suah coba eh. Kada ngarti jua lah. Intalu jadi kacak. Imbah tu digaduh, imbah nyaman atas jadi naga. Ulah bagaduhan naga, baik bagaduhan ayam. Allah. Jadi mah melihat lain gawian makhluk. Tangkas sorang. Nah, jadi hasilnya gawian urang kada pernah kita anggapi, kada pernah bikin kita tersinggung. Tersinggung salah, marah salah. Nah, gawian kita kada pernah kita sombongakan karena sudah belajar ini lain gawian makhluk. Mudahan, mudahan. Nah, ya, ini kita bekamatan sampai berapa bulan katuntung. Ini bersambung terus nih, insya Allah mun ulun masih hidup aja. Kecuali ulun guring. Kada kawa pandir lagi ulun. Jelas kan? Paham dulu lah. Ini latihannya sederhana aja kita jua. Nah, karena didatangkan Tuhan masalah, terima kasih lawan Tuhan. Karena masalah itu adalah anu jalannya. Karena mun kada bisi masalah, kada ada jalan. Kada ada jalan. Jadi bukan mahakuni dapat masalah, tapi belajar memahami masalah. Kada mahakuni pang. Nah, bilanya paham masalah itu adalah jalan menuju tauhid tadi, kada lagi takutan lawan masalah. Malah kadang-kadang jadi nikmat dan jadi syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Tuhan mendatangkan masalah, sepertinya Tuhan maulahakan jalan pintas. Urang jalan nang lawas, ngalih ikam munnya jalan nikmat. Jalan bila bakahandak kabul, bila bakahandak kabul. Jalan itu lambat banar sampai ka Tuhan. Tapi bila jalan sabutingnya, jalan nang bila bakahandak kada diherani urang, bila baminta tolong kada dikabulakan urang, jar kita dasar makhluk ni kada kawa baapa-apa. Dasar makhluk ni la haula wala quwata, ni lain gawian makhluk. Itu jalan paling capat dan paling laju menuju kepada Allah. Cuma banyak urang kada hakun jalan situ. Nah, itu nang jadi nih, makin batuha makin banyak masalah, kadada pang makin banyaman. Cuma jadi nyaman karena belajar tauhid. Jaka kada belajar tauhid, kada nyaman utak. Makin batuha manggaduh anak, makin batuha manggaduh cucu, makin batuha manggaduh kula, makin, makin, makin. Nang dihadapi ini kula, cucu, anak, kawan, patuhan, nang dahanu cucuk lawan liur dan nang banyak tu kada cucuk lawan liur. Sorang handak ke sini, inya ke sini, sorang inya ke sini. Semua itu latihan dan latihan. Tauhid menjawab, lalu urang ni kaya kada bisi masalah. Padahal masalahnya diunjuk tiap hari oleh Allah. Buat apa? Untuk laju inya sampai kepada Allah. Nah, untuk laju. Nah. Alhamdulillah. Ya Allah. Nah. Jadi hidup nih, nih nah bulikan malam ini, napa lagi di rumah, ambil Quran dah. Kada kawa maambil Quran, dalail kada kawa jua duduk bapikiran nang baik barang lagi amalan tuh, jangan bapikiran nang kada baik. Ini mungut. Nah. Kenapa jua ini kada baduit ya? Nah, itu utak sudah hang dah. Kenapa jua ini jar? Panggaringan mana? Kada kapala batis. Kada batis parut. Kada parut talinga. Kada talinga mata. Kenapa jua ini? Jadi jangan gitu. Tuhan. Tapi tahu orang Tuhan. Nasihat kah? Gagah aja tuh. Tuhan, aku nih umur hanyar 60, ke 70 pina gagah ha. Ikam jadi nang mamadahi ha, jar nang laki. Apa? Nah, paling kada mun membaca dalail kada sudah. Baca Quran kada sudah. Apalagi jangan bapikiran nang jahat, itu ja. Nang baik-baik aja. Melihat urang, ih, untungnya inya tuh beribadat, alhamdulillah, mudahan lah kaya itu jua selesai. Mudahan namunnya baduit kena unda menyumbang lawan masigit nang runtuh nitu. Pang dapat duit, cukup ya kan. Beniat barang dulu dikata. Ya Allah. Tapi bungulnya nitu ja. Urangnya nang itu bungul banar ja. Sinetron dimamainya. Inya dapat dosa, urang dapat duit. Malam ini inya jadi perampok, isuknya jadi Sunan Kalijaga. Nah, mungkin pemain. Iyalah, malam ini perampok. Oh, ketua bandit. Habis film, malam isuk ada film Sunan Kalijaga. Sekalinya pemainnya nang perampok nang semalam. Nah, artinya itu peran aja. Ya Allah, memeranakan nah kelakuan baik kaya ini, kelakuan jahat kaya ini. Artinya nah bila nang baik mudahan nang kaya itu, bila nang kada baik jangan kaya itu. Ini urangnya nang dimamainya. Ya Allah. Datang artis nang nakal nitu ka Banjar, pukuli urang Banjar kada lah bungul. Inya memeranakan aja. Kanapa jadi sangit? Kan kesian. Pukuli urang bungul banar. Salah apa aku di sini? Ih. Alhamdulillah. Jadi, mudahan, mudahan. Cuma kita prosedur jalankan, sistem dijalankan. Jakanya pagar dikunci, handak guring. Lawang rumah dikunci, nah, kamar, kompor, itu syariat. Subuh hilang burung tiung. Maka burung tiung di tetangga rumah hilang. Udah, nasi. Apa? Lain gawian makhluk. Sudah dikunci sudah, diapa sudah. Hilang burung tiung, hilang. Satu, hati ini maksud kita mau menerima itu aja. Nah, sudah. Tapi isuk mencari ke pasar. Lihat di, adakah orang menjual burung tiung? Kalau ada, nyaman diitihi. Kalau pina burung tiung sorang kah? Jadi jar nang kawan tu di pasar kena ada burung tiung tu urang hanyar bajual, datangi ke sana. Pas badapat, oh ya, ini jar burung tiung unda. Apa cirinya jar kawan? Celajari. Bener. Urangnya kada ada. Ya, itu gitu. Burung tiungnya itu jar halus. Urangnya kada ada. Saling bari takuninya. Yong, Yong, bapender pang, Yong. Urang ada. Urangnya kada ada. Oh ya, sidin bagaduhan tiung tu sagan urang minta sumbangan, Pak. Kasihan urang minta sumbangan. Sumbangan, sumbangan, jar, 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 jar. Urangnya kada ada. Urangnya kada ada, maka basambung, lalui aja. Itu cirinya sakalinya burung tiung sidin lah. Cari, jangan pasrah dalam artian menerima, cuma hati kadada rusak. Siap. Tapi mencari prosedur jalan, sistem jalan, tapi kada marah. Dapat syukur, kada dapat ya udah. Ngaran lain gawian makhluk. Ngaran gin lain gawian makhluk. Kaya apa aja bausaha baikhtiar, mun dasar takdir kada kawa diubah. Nang baobat nih siang malam pagi sore mati. Nang kada baobat mati. Nah, selama ada duit, jalankan prosedur. Duitnya ada, obat. Datangi dokter, "Assalamualaikum, salam." Apa? Jadinya datang ke sini kita bab. Ai, betakun di kita. Ini anu tabarungan hang ini pasiennya. Makasih ke dokter ya. Jadi dokter bungul benar manusia situ. Jadi betakun apa keluhan datang ke sini napa? Nyaman dah maobati. Situ dokter kalo nya. Siapa manangguhi apa nah? Undanya apa nah? Artinya terkena anu kerasukan. Jadi dokter, arang anu apa namanya? Iya nang akhirnya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dokternya bisa jua baca Ayatul Kursi. Hah? Apa keluhan? Anu tetapi mau guring dok ai. Ada nang dipikirakan kah dokter? Mikirakan kada mau guring tu pang dok. Kada ada pikiran lain. Mikirakan kada mau guring tu nah jadi sampai kada guring. Bapikiran lain ada kah? Kada ada. Mata ni nah kada mau guring. Betul tapikir kada kawa guring tuh. Lalu bapanjang kada mau guringnya. Anu, ya ada obat di dokter. Pasti dokter biasanya nyuruhnya obat tidur, ya lah, jadi supaya anu dulu isuk lapor pulang. Kayak apa aja dokter? Kada apa perubahan. Tetap kada mau guring jua. Nah, di dokter. Kaku. Tinggi pulang dosisnya. Obat tidurnya. Hah? Obat tidurnya tinggi pulang. Sakalinya kada mau guring jua. Nah, urang batauhid lawan kada di situ gunanya. Amun kada batauhid lalu sangkal aja. Nya hajatnya kada kabul. Hajatnya handak guring ni nah kada kabul, lalu ai gelisah, behereng ke kanan, behereng ke kiri, betiharap sampai masuk ke bawah ranjang, mencari padang kadapnya supaya lakas guring, inya supaya hajatnya kabul. Kayapa caranya? Ada urang batauhid, nah, pang mata pilip, pilip bapijim, kada mau jua guring, maambil ai ka tasbih lagi nah, sallallahu ala Muhammad. Manggiring, urang batauhid manggiring. Ada urang kada batauhid mangarasi, lain. Mangarasi, kada mau guring, dikarasi guring, balawan. Urang giring aja, giring aja, bawa mangaji, kada anu mangaji tu mujarab. Paling salambar ikam lalu nah raum aja ta. Rupanya hantunya tu dah bukah ka mangaji tu. Nah, ya mana? Waktu nang mau merotek, 3 jam, 4 jam tahan aja merotek, tang mangaji. Ah, hanyar nang dua tiga ayat panguap. Bukah hantunya. Mau mangaji. Jadi giringi ja, giringi, giringi, jangan dilawani. Giring, kambing tu mun dilawani karas inya. Giringi. Sembelih baturan aja. Mbah, tahu ai. Nya ada kadang-kadang makan tapi mau guring, tuha-tuhaan sudah. Ada penyakit kada dasar kada kawa guring. Akhirnya lalu jadi pikiran, kayapa supaya guring? Melihat urang higa guring, sini guring, situ guring, situ guring, sorang lagi nang kasih guringan. Ya nang itu urang sini, maling, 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 maling. Bangunan urang minta kawani. Dari sini tak kau guring, minta galak mau ada bangun jua. Nah, jadi tauhid, bila tauhidnya maamalakan, nyaman tak? Lain gawian siapa-siapa. Dah, giringi. Ini ada nang ampun gawian. Ada, ampun gawian ada. Giringi. Sekarang apa yuk? Duduk kah? Apa tasbih kah? Atau rumah pina rigat beberasihi, apa guring jua. Mun lalakian ini ulah kupi, talu itik, madu, sapanjadi, rokok, nah, dua tiga ampat. Tasbih di tangan, nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah. Ya Allah. Jangan mangarasi, handak guring, handak guring, balum jamnya. Balum jamnya. Guring handak mati kada hakun. Guring tu handak, mati kada hakun. Jaka kita tu mati ni kaya handak guring jua. Padahal guring tu panyanyamannya nikmat guring. Nah, lebih nyaman daripada guring, mati. Bujuran. قل إن كنتم زعمتم أنكم أولياء لله. Kalau nyawa menyangka diri nyawa kekasih Allah, maka sebuting ja cirinya dapati Allah, yaitu dengan mati. Artinya, jangan takutan mati. Mun bujur cinta lawan Allah, mati manamuakan, kanapa takutan? Nah, guring tu nyaman kalo, nyaman lagi mati. Bujuran, Pak, tu tes satumat. Guring ni nyaman, mati nyaman lagi bujuran. Oh, imbahnya sudah bangun guring, sigar. Kaytu dikubur kena. Nah, tentunya iman nang menjaga. Jam 8 parak sudah. Nah, sebuting. Jadi sambung aja nih kena, pokoknya kita buka begegamatan masalah ketauhidan, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dari akidah dan amaliyahnya. Sampai mudah-mudahan kita membahas makrifat yang sempurna untuk kemudian diamalkan siang dan malam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahakan segalanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ini ada apa nih, pengumuman bahwa hadirilah pembukaan majelis taklim Miftahus Surur malam Senin habis salat Isya, Jalan Kelayan B, Kelurahan Kelayan Tengah, samping Gang Gembira. Jadi diminta jar ulun maisi ceramah, tapi kada rutin di situ ada. Pokoknya ulun kada kawa lagi rutin. Karena apa? Nang rutin ceramah ulun Kamis, Jumahat, Sabtu, Ahad. Nah, jakanya hari ini ada lagi tambahan. Kaya dalail tu Senin awal, Senin akhir. Jadi Selasa awal, Selasa akhir. Nah, jadi ini membuka. Ada majelis, jadi Banjar ini menyeraput majelis. Jadi kita ini menyasahinya. Nah, malam Senayan ini habis salat Isya di Kelayan, di Kelurahan Kelayan Tengah, samping Gang Gembira. Nah, acara pembukaan majelis. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat Rasulullah, berkat guru kita, kita dibimbing agar supaya mengamalkan tauhid, maasaakan Allah pada perbuatan. Dan mudah-mudahan kita dibuang sifat-sifat yang tercela, nang kada bagus sedikit demi sedikit, setidak-tidaknya kita mati membawa iman dan makrifat yang sempurna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tampun Allah, minta ridho dunia.